Ӟечбуресь, студиын Анастасия Пушкина. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Тылпу потонлэн мугъёсыз: дыккужым езъёс, гуръёс, газ баллонъёс. Спасательёс чаклан вылысь нимаз юртъёсын улӥсьёс доры потало. Нош Роман Вагинов огназы улӥсь песянай-песятайёслы юрттыны дась егитъёсын тодматскиз. Шаерын арлыдоос сярысь сюлмаськыса акци кутскиз. Шаерысь сӧсыръёс ӧнер удысъёсъя «Амбилимпикс» вожвылъяськонлы дасясько. Елена Фролова вуылӥз маникюр удысын ужась кылысьтэм нылъёс доры. Борддор шобыретъёс, кавер-крезьгуръёс но сиён-юон киужъёсъя центрен ортчытэм одӥг ужрадын. Мар пӧрмиз, вералоз Светлана Добрякова. МЧС Ижкарысь юртъёсты чакласа потӥз. Мугез — шуныт сётон вакытлэн кутскемез. Чапак та дыре тросэн тылпу потон, соин сэрен адями бырон учыръёс пусйисько. Та корка арня талэсь азьло ӝуаз. Кузёез ӧз быры, но зол вӧсь луиз. Тылпу потӥз дыккужым вайись езъёслы луыса. МЧС-ын пусъё: та выллем учыръёс медам луэ шуыса, юртъерез чакласа возёно. Тылпу кысӥсьёслэн рейдазы но трос шекъёс шараяськизы. Нырысь ик соос герӟаськемын гуръёсын, дыккужым вайись езъёсын. Куд-ог коркаосын соос дасо аръёсын вошъемын ӧвӧл ни. Нимысьтыз курон газ баллонъёслы но, соосты урамын, корт шкафъёсын возёно. Шекъёсты шараям юртъёсы тылпу кысӥсьёс эшшо вуылозы на. Шекъёсты палэнтыны кык арня сётӥське. Яке корка кузёос административной кыл кутон улэ кыскемын луозы. Куинь вытъёсты тырон дыр воштэмын луыны быгатоз. Транспорт, музъем но ваньбур понна вытъёсты Приволжьеысь кат кылдытӥсьёс 1-тӥ коньывуонозь тырыны ӵекто. Та ӵектон чузъяськиз кат кылдытӥсьёс дорамы кенеше люкаськылыкузы. Озьы ик вераськон мынӥз вытъёсъя кодексэ воштонъёс пыртон сярысь но. Кенешонэ вуэмъёс вытъёсъя капчиятонъёсты кутон ужез улосъёслы но муниципал кылдытэтъёслы сётоно шуыса пусйизы. Нош шер пумиськись висёнъёсын черлам муртъёслы эмъюмъёс басьтон ужоскетэз федерал центрлы сётыны. Татчы кулэ, конечно, воштэтъёс законодательной актъёсы и федеральный уровень, и потом туннэ воштонъёсы. Куке ваньмыз ӵошен ке потӥськом законодательной инициативаен, вань регионъёс ке поддержать каро, соку умойгес и кылзӥськисько ни. Нош мукетыз ӵектон нылпиосын герӟаськемын. Быдэ вуымтэ пиналъёслэн тамак кыскемзы понна кыл кутозы анай-атайёс. Таӵе ӵектонэн потӥз кунпуш ужъёсъя министерство. Улӥсьёсты тамак ӵынлэсь утён катэз тӥян учыр та ар куспын гинэ 900 пала пусъемын ни. Пӧлазы ӧжыт ӧвӧл быдэ вуымтэ пиналъёс но, ивортэ министерствоысь административной кыл кутонэз быдэсъянъя ёзэт. Анай-атайёсты нылпизылэн тамак кыскемез понна кыл кутон ӵектонэн потӥз ёзэтлэн кивалтӥсез Андрей Быков. Ватсалом на, анай-атайёс али кыл куто, 16 арес тырмымтэ пиналзы кудӟыса сюре ке. Удмуртиын арлыдоос сярысь сюлмаськыса «Забота о старшем поколении» акци ужаны кутскиз. Солы луыса уно волонтёръёс вуыло нимаз улӥсь пересьёс доры. Юртто соослы корка котыразы. Роман Вагинов азьланьтоз. Таяз радэ волонтёръёс Дэри черкогуртын улӥсь Антонида Сосунова доры вуизы. Егитъёс корка пушсэ утялтӥзы, азбарез жуг-жаглэсь сузязы. Акци чотын таӵе юрттэт вуоз нимазы улӥсь яке секыт учыре сюрем арлыдоослы. На протяжении подготовки к акции мы собрали порядка 150 заявок от пожилых наших граждан, уважаемых, которые вот нуждаются в определённой помощи. Это простая, но очень такая важная и нужная помощь. Где-то это заготовка дров, это уборка помещений, это как бы какие-то бытовые работы, то есть покраска, побелка. Антонида Прокопьевна ужысь ветеран. Песянай мылокыдо пумитаз юрттӥсьёсты. Ачиз со война аръёсы будэмын. Соин ик секыт ужез но, сютэм улонэз но адӟемын. Но туннэ ке но номырлы уг ӝожтӥськы. Ассэ туж шудо адями шуэ. Ужаны мон 9 аресысен ик кутски, косӥзы, шеп бичаса ветлӥмы. Озьы бадӟымгес буди, буди но, валэн, ошен, гырса но ветлӥ, ошен, тысь ворттыкы, со ошъёс юэмзы потэ ке, шурдыртӥ мыныку, прак вуэ пырто вал. Ой, кышкыт вал, туж шуг вал. Дэри ёросын гинэ 15 сюрс пала арлыдоос уло. Со пӧлысь ог сюрсэз огназы. Озьы бере, юрттэтлы кулэясько. Соин ик та выллем ужрадъёс туж кулэ. Ӵемысь мӧйыослы шуныт кыл гинэ но юрттэ, пусъё ӧнерчиос. Юрттэмзы понна егитъёсты Антонида Прокопьевна ческыт чаен но пыжиськемен кунояз. Та акция 7-тӥ коньывуонозь кыстӥськоз. Со дыр ӵоже волонтёръёс уно таӵе арлыдоосты юрттыны быгатозы. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь сюрес возёсъя служба 100 сюрс манет штраф тыроно луоз. Шекъёс Ижкарысь Устинов ёросын прокуратураен но ГИБДД-ен ортчытэм эскеронъёс бере шараямын. Коротков, Салютовская но Ворошилов урамъёсын сюресъёслэн куд-ог люкетъёссы федерал катъёслэн но ГОСТъёслэн куронъёссылы уг тупало. Нош со ДТП-ос кылдонлэн одӥгез мугез луэ. Нош Росавтодор водительёсты чакласькыны куре. Шутэтскон нуналъёсы сюресъёс вылын йӧ валек кылдыны быгатоз. Уйёсы температура нольлэсь улӥе лэзьяськоз ни. Кот лымы луыны быгатоз Бигер, Удмуртия, Пермь шаер пыр ортчись сюресъёс вылын, гожтэмын ивортонын. Мерлыко юрттӥськет басьтӥсь пенсионеръёс бырйыны кулэ, кыӵе амалэн та наборзэс басьтозы вуоно арын. Сыӵе луонлык сётӥське арлы одӥг пол. Туэ быръён лэсьтыны висъям берпуметӥез нунал — 1-тӥ коньывуон. Тодады вайтом, мерлыко юрттӥськет ваньмызлы чакламын ӧвӧл. Инвалидъёс войны, участникъёс войны, вдоваос, чернобылецъёс, сӧсыр пиналъёс, инвалидъёс вань куинь группаысь, ветеран боевых действийёс. Вот соос басьтом и, кин басьтэ пенсионный фонд пыртӥ ежемесячный денежный выплата, соослэн вань наборзы. Со наборлэн чуть больше 1000 рублей со набор. И состоятьтэ куинь частьлэсь: лекарственное обеспечение, санаторно-курортный и проезд на пригородном железнодорожном транспорте. Пенси фондлэн ивортэмезъя, туннэ шаерысьтымы ог 80 процентэз пенсионеръёс та наборзэс коньдонэн басьто. Уноез сое люко, дунтэк эмъюм басьтыны луонлыксэс кельто, нош транспортлы но санаторийлы чаклам люкетсэ уксёлы вошто. Коньывуон толэзе шаерын улӥсь сӧсыръёс ӧнер удысъёсъя «Абилимпикс» ӵошатсконэ пыриськозы. Туэ вожвылъяськыны быгатозы маникюр удысын тыршисьёс но. Ӵошатскон азьын быгатонлыкъёссэс волято Ижкарын улӥсь кылӥсьтэм нылъёс. Наталья Григорьева пичи дырысеныз ик уг кылы. Озьы ке но вӧзаз котьку адямиос. Та дыре заводысь сиськонниын тырше. Валтӥсь ужез бӧрсьы дыртэ мукетаз. Кемалась ик ӧвӧл нылаш гиже чеберманъя мастерлы дышетскиз. Уж борды басьтӥськыны капчи ӧй вал, шуэ. Вӧзысь адямиослэсь верамзэс валасько ымдуръёссыя, ачим но валэктыны быгатӥсько. Нырысь ик секыт, кышкыт йӧтэ вал, пумен дышисько выль адямиослы, валаны туртӥсько ог-огмес. Выль тодон-валан басьтон понна нылъёслы радъямын вал нимысьтыз курсъёс. Соос кыстӥськизы кык толэзь ӵоже. Табере нылъёс доры кышномуртъёс гинэ ӧвӧл, воргоронъёс но гожтӥсько. Третий слой не нужно покрывать, не надо, нравится. Кылӥсьтэм нылъёс дышетскизы, асьсэлы ужан инты кылдытӥзы. Доразы нырысьсэ лыктӥсь адямиен кусып тупатыны Валентина Гаврилова юрттэ. Калык медаз кышка, медаз паймы. Нош со ик адями кыкетӥзэ лыктэ ке, нылъёс асьсэос ни быгато валэктыны. Калыклэсь уг кышкаськы, ми кагаз вылэ гожъяськыса ог-огмес валаськом. Нырысь ик мон дышетски маникюр лэсьтыны, собере ужан тарелкаосыз кутыны, ваньмыз пӧрме. Сложновато для меня. В универе много заданий задают. Прямоугольную и короче. Валентина Матюшина татчы ӵем пыра. Со дышиз ни кылӥсьтэм нылъёсын вераськыны. Кыӵе буёлэн гижыоссэ буяно, кызьы чебермано, чиньыосыныз валэктэ, яке телефонысьтыз ярась туспуктэмъёсты возьматэ. Кылӥсьтэм нылъёс та дыре сӧсыръёс пӧлын ортчись ӧнер удысъёсъя улосвыл ӵошатсконэ пыриськыны дасясько. Со кутскоз 8-тӥ коньывуонэ. Наши девочки планируют участвовать в компетенции ногтевой сервис. Это будет впервые. И все девчонки, которые здесь работают, они хотят принять участие в этом чемпионате, опробовать свои силы. Нош ӵошатсконын вормисьёс бырысь йӧскалык чемпионатэ пыриськыны быгатозы. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ студентъёслы чаклам но «Заряжённый интенсив» нимам нырысетӥ сессия ужзэ мытӥз. Отчы 14-ысен 35 аресозь егитъёс пырисько. Котькудӥз аслаз ӵектосэныз. Тодады вайтом, та малпан кылдӥз Элькун тӧролэн шаерысь вузъёсы вуылэмез бӧрсьы. Соку егитъёс Александр Бречаловез трос пумо ӵектонъёссы сярысь веразы. Отын ик ужпум но ӝутэмын вал: проектъёсты улонэ пыӵатыны уг тырмо тодон-валанъёс. Табере егитъёслы луонлыкъёс кылдӥзы, соосын куинь нунал ӵоже Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, быдэс Россиын тодмо экспертъёс ужало. Нош Чайковский карысь удмуртъёс песянай шыкысын сямъёсын узырлык ӵектоссэс йылпумъязы. Татысь «Зарни сӥзьыл» ансамбль Президент фондысь грант утыса быдэс ар пӧртэм ужрадъёс ортчытон бордын тыршиз. Проектсэс йылпумъяз «Семья йылолъёс» нимам ӝыт. Чайковский карын «Зарни сӥзьыл» ансамблез тодӥсьтэмез ӧвӧл. Пермь улосын 146 выжы калыкъёс, соосын кылдытэм коллективъёс пӧлын удмуртъёс адӟымон луо. Табере но тани висъяськизы. Мийым Президент фондысь грант утӥзы. 360 сюрс манетсэс быдэс ар пӧртэм ужрадъёс ортчытыны тырмытӥзы. Пужъятӥськыны дышетӥм ми нылпиосыз, табань пыжыны но дышетӥмы, возьматӥмы. Озьы ик конкурс нылпиослэсь, кызьы соос удмурт культураез адӟо, суредаськизы пичи нылпиос, суредазы удмуртъёсыз. На моём рисунке нарисована девушка в удмуртском костюме. Мы узнали разные костюмы, песни, удмуртские танцы и разные блюда удмуртские. Та нылъёс ортчытэм вожвылъяськонын вормисьёс луо. Соосты ортчем ӝытын кузьымъёсын шумпоттӥзы. Но «Зарни сӥзьылысь» арлыдоос висъясько сям-йылолъёсты сцена вылэ поттэменызы, трос калыклы адӟымон каременызы. Со ик луиз «Семейные традиции» нимам ӝытын но валтӥсез. Грант улсын ансамбль пиналъёсты сюан йылолэн тодматӥз. Тодматэм сяна, нылпиос асьсэос но пыриськизы. Соос пӧлысь ми басьтӥськом пиез но нылэз, виль кенэн эмеспи шуыса. И до того прямо «мон луо, мон луо» шуыса кизэс ӝуто, мынам пе потэ тоже луэмез. Ну, бадӟымъёсыз, конечно, возьдаськысагес уже. Ну, потыса, молодцы, всё равно соос поддержать каризы милемыз, и берло ми итоговый тазьы юалляськимы, кыӵе тӥледлы кельшиз-а, ӧз-а, но соос вообще шуо: «Так пе интересно пе проходят у вас свадьбы», шуыса юало соос. Чайковский карын радъям ӝыт мылкыд кузьмаз шуимы ке, ум янгышалэ. Учкисьёс асьсэлэсь артистъёссэс но, палэнысь, Удмуртиысь, Башкириысь вуэм коллективъёсты но туж шуныт пумитазы. Лена Слесарева, Сергей Касаткин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош киужъёсъя йӧскалык центрын борддор шобыретъёсты, кавер амалъя быдэстэм крезьгуръёсты но сиён-юонэз одӥг ужрадэ огазеязы. Мар пӧрмиз, вералоз Светлана Добрякова. Нылкышноослэсь калык кырӟанзэс Иван Белослудцев воргорон кырӟан карыса быдэстэ. Со ик усьтӥз киужъёсъя элькун центрын кавер ӝытэз. Татын гитара шудэм улсын удмурт кылын быдэстэм дунне хитъёс чузъясько. Нош кыкетӥез кырӟан луоз Radiohead группалэн, тани мон футболка лэсьтӥ специально даже. Со Том Йорк, мед ваньзы тодозы, вань калык. Мон соосты туж яратӥсько, даже мынам тани татуировкае вань киям, со тоже соосын герӟаськем. Таӵе ужрад киужъёсъя центрын нырысьсэ, озьы ке но юан кылдэ, нош ӝыт кибашлыосын, киужъёсын кызьы герӟаськемын? Валэктон вань. Кылдытыны егитъёслы интыосты, кытын соос быгато кылзӥськыны кыӵе ке но дунне музыкаез но, кыӵе ке но егит кырӟасьёсты. Со сяна, ми объединить карим та малпанъёсты, малы ке шуоно милям со не только кавер ӝыт, вечер гитарной песни, но со эшшо милям на вечер ковров. Кавер но ковёр — кылъёсын шудон выллем. Татын вань борддоръёс куэм ковёръёсын шобыртэмын. Татчы лыктэмъёс удмурт киужен но одно тодматскыны кулэ. Сыӵе малпанзы радъясьёслэн. Озьы ик сиён-юон но веръяны, потэ ке. Ковер ӝытлы шуыса центрын ужасьёс асьсэ дасям коктейльёслы нимъёс быръён понна интернетын конкурс ялӥзы. Озьыен, ческыт юонъёслы таӵе нимъёс тупазы. Дыр-гондыр, задор-бугор, палэзян, дарали, вожо но кыдыра. Кылсярысь, таиз милям палэзян. Со лэсьтэмын сьӧд палэзьлэсь, горд палэзьлэсь но сахарлэсь. Нош пичи сцена вылын азьланьтӥське кавер ӝыт кырӟанъёсын, лэчыт веранъёсын, кылбуръёсын. Увертюра. Ананас шампаньын, ананас шампаньын. Интересно, сыӵе мыным, кызьы шуод, хоть мон кемалась ӧй вал егитъёс пӧлын, кыӵе ке но пушкы мынэ всё равно, хоть мон и уже, кызьы ке шуод, мӧйыгес ини, но мыным интересно. Мон мятаез вообще уг яратӥськы. Но яратӥсько чай йӧлын, как бы, и со мынам юн кадь ик, соин ик али луоз кырӟан. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын адӟытонмы потоз огдышем дыре. Ӟеч луэ.